Moliate mari tuhata, moliate manang diulota di bagasan sadarion. Dison ito lae omma bunguata bunguan borsak sirumonggur kapling baru. Sekaligus bunguan borsak sirumonggur sekota Batam. Nakin nga komunikasi hami doh ketua kebetulan di dapur 12 adong rapat napalapeting di dapur 12 makana ketua umum dang boy Rona Sida disialani om mahami hula muna penguap borsat sirumonggur kapling baru nang sekota Batam disialani itu margugu mahau itu las rohanami las rohamu disialani diwotok kudo leku sigajang umur maho tenggeng sarumatua maho tujuluan niarion dai botok kuda tukso dapula gajang dohonokku itu. Sitoro pinopor maho tu joloan narion. Jadi bagasa tikion pasahaton namin non anggaran ni pungwata na sian sektor kapling baru suak songoni nang sian BPH pusat. Da ibotok kuda da leda suak songoni nang tubere nami si Sandro. Ya, itu lang. Di bagasa sadarion nunga di jalaho pasu-pasu parbogason. Sialani bere iko boy doho gabe rumah tangga sitiruon dalam artia bere ho persikola doho buam ma rumah tanggaon mengalului solusi-solusi terbaik na pasti mula dong nama rumah tanggaon arong do persoalan kecil jangan diperbesar persoalan besar harus diperkecil dabereda iko boy doho buam rumah tanggaon mencari win-win solution ya buam rumah tanggaon solusi terbaik jadi om mahami tulangmu sian pungua borsak sirumonggur kapling baru suang soni nang sekota Batam songoni ma naboy hupasa atu hita tikion hupasa tami matuham butima jadi mula tema masuk matu hita tuwa parani hita nasopo tuan guru sinoba Paicat. Dono kursawati itu di laiku. Jadi las rohanami las rohani bunguat TGS. As nirohai di pasada Tuhan ma dia kelas nirohata tutiki deneng ro. Jadi ima jodono kutu halak lai. Tu berenami Sandro. Memulai yang baru sangat gampang. Menjalankannya itu harus penuh proses. Itu ya, hanya itu aja tulang sampaikan. Proses itu banyak. Adong do proses na negatif, adong proses positif. Jadi ingat, di dalam Tuhan tidak ada yang negatif, positif semua. Ya, ima songon hatasya kami mewakili kita oparan itu guru sinopah asa sahat di suluma sahat tuwatian tung songoni benong nalau si pasahaton nami ulus nagajang si torok rabu tu bere nami sesahat matu persaulian nang upanggawian parhorasa ima jadi pertikenon fasa matuhamu apalah tulang manakas. Ya, jadi sah matu hita. Di sodo bereku, di sodo ibotoku, di sodo akaku, di sodo nang anakku, ini siapa baru. Alani hilala roha dodah. Pertikiono lianoku do tuhamo. Dumoloma tu bereku di son. Horas mari kita sudah. Horas. Iya. Melihat di Tuhan di dengan nibasana, buat dengan merdalan acara sadarion. Tu udah dohot inang udah, dison rohami, songon siap bere anuai siap TGS dison pasahaton. Selamat berbahagia matu agenami si Sandro te. Jadi
bereng Bapak do Uma ngalas su bereng rohana sadarion makin cantik dan makin ganteng Bapak itu ya. Jadi songoni mau anggia. Nama rumah tangga ho berarti harus perjuangkan rumah tanggamu. Tidak? Jadi itu songoni pe udah inang udah hamin nang mengakui lison sianak kaya yana konmo balos marohani udah do inang udah teh songoni mak itabai nang udah mak. Para sa kabebe teh. Jadi mulai ate matutudi tu hatta. Mulai ate manang dita saluna. Dia mo pariban nami. Dakpala pa wakku benaro do ay nung aro ay berka mo nga sa minggu ay son. Matong-antongan ni hamo. Mulo tug dia pe natarbay nao wima bahalas to kamu ma. Jadi madok mauli ate au tutuhani. Las rohak ko mamereng udaw nun. Kakyado pe bereng udaw sono ramena. Jadi anggi batung paso-paso ni Tuhan ni majalo hamu sa juluan narion. Saya tortibu ma gabe anak tao do paro mainon. Saya si torok pino paro mahamu dan gida. Jadi di anak nami do paro main ate. Dakono nami poda sian hami tu hamuna. Saya berjumah hamu madalaton rumah tangga muna. So hot so mahamu sian apa soon hot mahamu di hatuaon. Saya tibu mahamu maranak merboru, pengamu may satu sahur batua, butima. Pinasaha ma tu anakku manang akang. Ngape? Sadahata maita mauliate. Jadi dihoi toku dohok leku. Mauliate tarpuji matu hatta. Diulau lasni roha, dinang majalo, pasu-pasu pardonga saripeo bereku doho boruku. Tanyang nami toku ditabay tu hamalas ni roha deho. Ditabay ng gajang niumur na kahipason. Asa dohonon nami ma ador haduka tugu-tugu ni lopu, ador hatiti ma tugu-tugu ni hormo. Nang ma laiku doho ibo toku pairing pahopu sahat tu namar nini sahat matu namar no. Matutu. Di ho berek ngai dia ho opung ni paima. Baunang ko sa niya tao kulo sa perang tinyo ulus niya lakad do songone. Di ho bere itu kalau secara pribadi aku bangga. Jadi memang tadi datang Laimo ya. Tapi aku sedih karena dia datang. Tapi kita semua saya minta doanya ya. Biar waktu dekat boleh Laimo itu menikah atau berumah tangga ya. Ya. Jadi buat bereku Chandro. Dison jong doka tulang musude. Inanguda lae abang. Dison mahami sude nama kaholongi hobere. Mauliate mata doktu Tuhan. Diulota sadarion. Asirohani Tuhan tutup. Dipatiur doulau tahun. Boy mardala doho tinggal di bagasan las niroha. Pangeduan nami tang yang nami bere. Hata ni dibata. Na di pasar ho di padong asare peombon so tunggay roham. Ido lobu-lobu diho. So tung marsugo husukku di dia do Pilipito lu 15 ni ku to dang boto mampus kita. So ni do boru da. Paingot. Masih paingotan. Marsiado patu panadengdan. Ido da. Baik tu gultom, baik tu purba. Kosaru pada benon holo. Rodo hame katulang mo dison. Takasong nang ibereko. Ilas ni rohanami saluhut tulangmu. Ubah kami dison ulos. Si torok rabu. Asa tang yang nami matong tua mata na martua de bata. Asa didok na tua-tua. Tua lak-lakin na tubuah sikoru. Tubuah anak ma boruku doh bereku. Dongamu matong saumat. Matutu. Ubah kami diri son ulus na hafal.
Hidok na tua-tua, lo makin na silijuang somak so ni baboan. Asa tu dia mangalak ke bereku dok boruku, tu sima dapat pangomoan. Tutu. Ulas na gajang mau bere. Gajang ma barita gabe, bigyon namin siya kamu bere namin doho boruku. Dito pa asi dohot hol nasiat tu hatta di bata. Doho no mado dok si jawa tua. Asa sahat solu masahat tu botean no 300. Leleng mahamu mangolu boruku doho bereku. Saya totong masahat tu panggabian. Jala sahak ma tu parhorasa. Tutu. Amang para musik nami. Gabe tulang. Nah yang pasatong nami ma parbue ni Setabi holong nami. raja nami. Ada orang so dipanggil dohamu musik muna. Raja nami, raja bodon. Natulang na burjo. Molodung di pasahatamuan non. Bunga ni holongmu tu beremu ya nakon nami. Molas di pertikian non. Surduk tangan nami. Laho mabain las rohani. Hamu raja ni tutur nami lo batoruan. Ulilas ma rohamuna. Didok na tua-tua dang sudah pulung molo sosakot gabe palia. Dang sudat molo si patopon ni anak koni naso sadia. Di sialani raja nami. Las di somen non. Ubaik kami. Ulilas rohamuna raja nami. Buti mamardong Mau lihat emang bolu. Ada orang so pasahat nami. Di hoi itu doho tolay. Budang do namar holong ni roha. Jadi molo pedang nison nasi di nasida. Daging nasida di somau na. Saha do kiriman ni MC Hombing boru si hite Pak Meme. Tinodohon na Daniel si Hombing boru tobing. Na mangihut lem siya bonapasuk isi tua amner lubatoruan na mga boru purba. Na mangihut saut si Hombing boru Romahorbo Batam Center. Ala na kapartikia manasida totong dang boybe tardohot dinasida na kaning ima itoku doho lek